Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Selâmu aleyküm, muhterem ve aziz cemaat! Allahu Teala cuma künlerimizi hayırlı eylesin inşallah. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı kibi, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve baliğna Ramazan. Ya Rabbim, mına şu Recepnen Şaban ayları bizlerge mubarek eyle, cümlemizni sağlıqlı, selâmetli bir şekilde Ramazanğa yetkizdir, dep başlaymız. Kerçekten bu vaqıtlar bizler içün pek qıymetli, pek bereketli ve bilesiñiz, mına Recep ayınıñ 27-nci gecesi degenimiz Miraç qandilidir. İnşallah, tabi ki, bugün endi ayın onunda ola, ayın onunda, bu çarşamba kününi cuma aqşamına bağlağan bir gecede olacaq Miraç qandili. Onıñ haqqında inşallah qısqa bir bilgiler bermege tırışacaqmız. Endi bu meseleni de açıqça aytayım, yani bazıları qandillerge qarşı çıqalar, işte öyle bir şey yoqtır, o hadis zayıftır falan degen lafları eşitersiñiz. İsra haqqında bilesiñiz, İsra gece yürüyüşü demek, öyle bir sure bar. Öyle bir sureniñ adı bar ki, bu sure de işte bu İsra ve Miraçtan aslında bir haber bere bizlerge. Bunıñ yanında Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ de bunen alâqalı bir talay hadisleri bar. İşte, bizim alimlerimiz, Kastalâni eñ başta olmaq üzre, işte bu Miraç kandiliniñ Recep ayınıñ işte 27-nci gecesine kelgenini, işte bizde ögünimizdeki on mart künü olacaq gecede olacağını biz mındadan ayta bilemiz. Endi İsra degen şey gece yürüyüş. Arabistanğa barğanlar bilirler, kerçekten Arabistan pek sıcaq bir memleket. Pek sıcaq, onıñ içün gece yürüyüşü böyle salqın vaqtında yapılğan bir yürüyüştir ve kerçekten de onlar işte daa ziyade böyle aqşam ve gece vaqtında yolğa çıqmayı da seve ediler. Onıñ içün İsra gece yürüyüşü demek. Gece yürüyüşü qaydan qayda? Subhanellezi esra bi abdihi leylem minel mecidil harami ilel mecidil aqsa lezi barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semiul basir dep buyura Allahu Teala işte bu İsra on yedinci suresiniñ birinci ayetinde. Yani Allahu Teala bütün noqsanlıqlardan münezzehtir, O öz qulunı yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemni gece leylen gece vaqtinde minel mecidil harami Yani bizim Mecidil Haram degenimiz, Kâbeniñ olğanı o mecitten, hacğa barğanımız o mecitten Mecidi Aqsağa, işte Mecidi Aqsanı da er kes bile, lâkin bunıñ yanında eger Mecidi Haramnı, onıñ tarihı ta Hazreti Ademge bağlı olsa, Mecidi Aqsanıñ tarihı aslında Hazreti Suleymana bağlı. Ve mında bir şeyni men sizge aytmaq isteyim, endi bu faydalanıp, bazıları qarıştıra. Biz Meçid-i Aqsa degenimiz vaqıt aqlımızda daa ziyade internetke bizge kösterilgen böyle sarı qubbeli bir cami, mecit aqlımıza kele. Mecid-i Aqsa desek. Aslında o Mecid-i Sahradır, onıñ asıl adı, o sarı olğanıñ. Mecid-i Aqsa onıñ yanındadır. Ve onıñ böyle, ne deyik, işte, tavanı onıñ böyle sarı renkte degil, altın renkli de degildir. Böyle daa ziyade işte yeşilnen qara arasında bir renkte böyle bir binadır. Bunda biz aslında musulmanlar olaraq qarıştırmayıq. Endi nasıl oldı bu mesele? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek qıyın bir vaqıttan keçe edi. Kerçekten biz oña huzun yılı dep aytamız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslâmnı añlatmağa tırışa, lâkin mekkeliler pek ziyade işkence, eziyet bere ediler. Hem Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge, em de musulmanlarğa. Ondan soñra anda pek ziyade böyle yandaş o vaqıtlar qazanmağanı içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem endi başqa yerlerge barıp da alıp İslâmnı añlatmağa, insanlarnı qurtulışqa çağırmağa tırışa edi. Lâkin anda da alıp böyle bir añlayış yoq edi, Hazreti Peyğamberimizni sallallahu aleyhi ve sellemni quva ediler, aqaret ete ediler, taşlar ata ediler. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ canı tekran da olsa böyle sıqılğan edi. O yıl eñ yaqınlarını. Em Hazreti Haticeni, apayını, em de emcesini, oğa er işke yardımcı olğan emcesini Ebu Talibni coyğan edi. Ve endi o halda olğanı vaqıt eki tane rivayet bar. Birincisi, Kâbeniñ yanında gece vaqtinde işte abdest alıp yatqan olğanını aytalar. Bunıñ yanında Ummu Hani degen, aslında Ebu Talibniñ qızı ve oğa yegeni olğan, Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemniñ soyu olğan, onıñ eviniñ yanında olğanı aytıla, ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onıñ evine kelgen, ki, anda da añlatıla o rivayette, Ebu Hani barıp da dışarığa çıqqan, Hazreti Peyğamberimizni, apay olsa da, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qorçalamaq içün, yani o qadar çoq duşmanlıq etkenler o vaqıt Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge añlayacaqsıñız. Ve o vaqıt, işte, men ne içün bu abdest meselesini añlatam, çünki Hazreti Peyğamberimizniñ bu İsra ve Mirac, aslında böyle uzun bir yol o vaqıtlar, aylarca ketmek kereken bir yol, o qadar tez bir şekilde oldu ki, Daha işte bu abdestniñ suyu böyle çalqalanğanı kibi qaytqanı vaqıt daha çalqalana edi. Yani onıñ içün añlatam. Ne içün? Bugüne bugün biz deymiz ki, işte 21-nci asırda yaşaymız, insanlıq pek balaban bir şekilde kelişti, endi arabalar şoförsüz cüre degendayin er şey ola, kök yüzüne çıqamız, endi Marsta da anda köstereler bir tane bir şey aylanıp kete eken, fotografiyalarnı, suretlerni yollaylar. E, pek yahşı, güzel de. Amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vaqıtta, yani qaç yüzyıllar evelsi, çoq daha yüksekke, mına şimdiki bile bizim insaniyetin, bizim ilimimizin, bizim bilimimizniñ çıqıp olamağanı bir yerge, bir mertebege çıqqan edi. Ne içün? Çünki Allahu Teala Hazreti Cebrailge dedi, Menim qulumın canı sıqıldı, onı menim yanına davet etem, bar onı ketir, dedi. Bir vaqıt Hazreti Cebrail kele Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına. Onı turğuza, endi Hazreti Peyğamberimiz, işte rivayetlerde keçkeni kibi, yuqlap qalğan, turğuza onı ve dey ki, Ya Resulallah, em de anda pek böyle bir enteresan bir mesele bar, Hazreti Cebrail onıñ uyqusını, yuqlavını bozmaq istemey. Ondan soñra işte turğuza onı Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem pek böyle kederlene, dey ki, men yañlış bir şeymi yaptım? Belki bir yerde hata yaptım, yañlışmı yaptım dep soray Hazreti Cebrailge. Hazreti Cebrail, Allah ondan razı olsun, yoq dey, rahat ol dey, lâkin Allahu Tealânıñ yanına baracaqsıñ. Tüşüñiz ki, yani ne qadar balaban bir ürmet, ne qadar balaban bir aslında moral, bir quvanç, bir quvet berme böyle qıyın vaqıtta Allahu Tealânıñ yanına baracaqsıñ, dey. Lâkin Allahu Tealânıñ yanına barmaq degen dayın, tabiy ki, qolay mesele degil, ağalarım. Nasıl ki, şu anda bu, endi bilmeyim ne qadar doğru bir qıyas, ne qadar bir kösterme meselesinden, kosmonavtlar bile anda çıqmaq içün, Ayğa qadar çıqmaq içün bir talay işte neden keçeler? Azırlıqtan keçeler, er türlü onları qıynaylar, savlıqlarına baqalar degendayın, işte Allahu Taalânıñ da yanına böyle barmaq içün bizim yüregimizin, maneviyatımızın sağlığı pek müim. Onı köstere, ne içün? Hazreti Cebrail anda alıp Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ göksüni, köksüni yarıp, yüregini çıqarıp degendayın yuva. Bilesiñiz, o meselege kerçekten şerh-i sadr dey, yani köğüs üzerinde, köksümizde bir ameliyat, operatsiya manasına kele arapça. Bu, Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellem ge yaşamı boyunca iki kere yapılğandır. Bazıları tartışalar, işte, bir tek mındamı, işte, ya da süt anası Halimeni er kes aqlına ketirir. İşte, onıñ da yanında olğanı vaqıt aqlıñızdamı Hazreti Cebrail kelgen edi ve onıñ yüregini böyle aynı şekilde temizlegen edi. Ve o vaqıt da zaten ondan soñ, işte, süt anası ve babası buna pek aslında aceplenip, qorqup, onı ketip qaytaralar anasına degendeyin. Ve mına bu Miraçtan da evel, yani aynı şekilde Hazreti Cebrail, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yüregini temizley. Lâkin bu bizim añlayamaycağımız bir ameliyat. Yani böyle aytqanı vaqıt añlamañız ki, işte alıp da böyle, ne bileyim, kesildi, yüregi aldı, yuvuldı degen şey, öyle de rivayetler bar. Belki o şekilde olğandır, lâkin menim aqlıma böyle eñ ziyade taqılğan bir şey, bir keresinde Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge sahabeler soraylar, deyler ki, Ya Resulallah, Mına bu yürekni yuvma meselesi nasıl olur dep sorağanları vaqıt, o dey ki, o aslında bir nurdur, dey. O nur alına, dey, yüregime toldurıla, o toldurğandan soñ ne ola degenleri vaqıt soraylar. Dey ki, ondan soñra kimge o yapılsa, o insan dünyalıqtan uzaqlaşa, unuta dünyalıqnı, büs-bütün, dey, ebediyet ve ahiretke özüni yönelte. Yani, yürek yuvulması demek endi her hangi, bilesizmi, aslında bir rahatlamadır. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıqışqan. Bu dünya meseleleri basa, insanlar basa degen dayın er taraftan em açlıq, em böyle eziyet bar, bunıñ yanında yüregi yuvula, bu meselelerden temizlene, rahatlana. Añladıñızmı? Yoqsa böyle günahlardan temizlenme meselesi degil. Zaten bilemiz ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün peyğamberler kibi onlar tabi ki ismet sıfatınıñ, günahsızlıq sıfatınıñ taşıyıcılarıdırlar. Ve ondan soñra, işte yüregi yuvulğandan soñ, Hazreti Cebrail bir tane ayvannı ketire, öyle aytayıq, ayvannı, Buraq degen bir ayvan. Ne içün? Çünki hadislerde keçken onıñ açıqlaması, eşekten daa yüksek, amma qatır, at deyik biz oğa, qatır, qatırdan daa aşağı, attan tekrar daa kiçkene olğan uzun bir ayvan, beyaz tütse, dep aytalar, ve ayağını Közleriñ körgeni eñ uzaq yerge uza bile. Yani bu qadar tez demek. Aslında buraq degen şey arapça berq degen sözden kele. Berq, şimşek demek. Yani şimşek tayın hızlı. Mersedesten de hızlı, Tesladan da hızlı añlayacağıñız böyle pek hızlı bir şey. Ve onıñ üzerine oturıp Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mecidi Aqsağa alıp barıla. Anda alıp barılğanı vaqıt, yolda, tabiy ki, bazı böyle seslenişler ola Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge. Hem dünya, hem şeytan onı, onı toqtatmağa, onı qaldırmağa tırışalar, amma Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgilerniñ sevgilisinen körüşecek. Sevgilerniñ sevgilisinen körüşecek, Allahu Taalânıñ körüşecek, bütün yüregi anda aşığa, anda abdıray degen dayın, ve o şekilde Hazreti Cebrailnen baralar Mecidi Aqsağa. Anda rivayetlerge köre, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün peyğamberlerge, bütün peyğamberlerge namaz qıldıra, ögde tura. Ondan soñra Mirac yaşana. Mirac degen şey aslında böyle yuqarığa çıqarğan şey demek. Yuqarığa çıqarğan şey. Ve Miracqa o nege turıp, Hazreti Cebrailnen beraber onlar başlaylar semalarğa yükselmege, yuqarığa yükselmege. Yükselgenleri vaqıt birinci semağa keleler, Anda da, işte, Hazreti Cebrail selâm bere. Anda olğan melekler soraylar, Aleyküm selâm, yanında kim bar, ya Cebrail dep. O da ki, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bar. Onlar deyler ki, Endi peyğamberligi başladımı? E, dey. Peki, mında kirmege oğa izin barmı? E, daveti bar, dep ayta Hazreti Cebrail. Qapılar açıla ve kire Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o birinci semağa. Anda Meleklerni köre, çoq meleklerni köre, birinci semadaki melekler, rivayetlerge köre, secdege qapanğan ve o şekilde anda keçireler, baqsa, bir tane adam bar anda, tura ve sağ tarafına baqqanı vaqıt küle, quvana, sol tarafına baqqanı vaqıt ağlay. Hazreti Peyğamberni sallallahu aleyhi ve sellemni körgeni vaqıt, Esselâmu aleykum, ya salih evlâd, yani ey doğru evlâdım dep ayta, güzel evlâdım dep ayta. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrailge soray, dey ki, Ya Cebrail, dey, bu kimdir? Hazreti Cebrail cevap bere, Bu seniñ Er kemimizniñ babası Hazreti Ademdir. Sağ tarafına baqqanı vaqıt niçün küle, niçün sol tarafına baqqanı vaqıt ağlay degeni vaqıt, dey ki, sağ tarafına baqqanı vaqıt bir talay adamlarnı köre. Bir talay adamlarnı köre, onlar onıñ salih, dini yaşağan, Allahu Taalânı bilgen insanları, Onıñ balalarıdır. Onıñ içün olarnıñ öyle olğanı içün baqa, küle, quvana. Sol tarafına baqqanı vaqıt, anda da bir talay adam bar, amma onlar günahkâr olğanı içün, Allahı tanımağanları içün, yaman bir aqibetke oğrağanları içün oğa kederlene, ağlay. Yani er baba kibi öz balalarına, demek ki, baba yüregi aynı şekilde ola, Hazreti Ademni birinci semada köreler. Ondan soñra aynı şekilde Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cebrailnen yükseklerge çıqmağa başlay. Yükseklerge çıqqanları vaqıt, işte, ekinci semağa keleler, öyle aytayıq. Anda Hazreti İsanen Hazreti Yahyanı köreler. Ondan soñ üçünci. Hazreti Yusuf, aynı meseleler kene de yaşana, er yerde yañı meleklerni köreler. Ondan soñra daa üste çıqqanları vaqıt, anda Hazreti İdrisni, ondan soñ Harunnı ve eñ soñ semada Hazreti Musanı köreler. Aynı şey yaşana. Soñ daa da yuqarı çıqalar. Daa yuqarı çıqqanları vaqıt, anda Sidretül Munteha degen şey, aslında böyle bara bilecek eñ soñ maqam, meleklerin bile eñ soñ bara bilecegi bir maqam, böyle balaban bir terek tayın añlatıla ve anda Hazreti Cebrail, bütün meleklerin başı, vahiy ketirgen melek, o dey ki, Ya Rasulâllah, men daa baş, ögge, alğa barıp olamaycam, dey. Ne içün, dey, ya Rasulâllah, soray oğa bizim Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ne içün, dey, menim yanımda kelip Dey ki, bir parmaq ucu daha alğa barsam, yanıp keterim, dey. Ve o maqamda Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ne yapa? Allahu Tealânen körüşe. Allahu Tealânen körüşe. Bizim namazlarda oquğanımız Ettahiyatu lillahi vessalavatu vettayyibat degen bir dua bar. Bu, aslında, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ anda bir körüşmedir. İşte, onıñ laflarıdır. Peyğamberimizniñ meleklerniñ cevapları degen şey, onları hutbede, inşallah, añlatırmız. Onıñ lafıdır. Biz de, işte, namazda oturğanımız vaqıt, zaten Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan, ne degen? Namaz, Müslümannıñ miracıdır degen. Biz de mına o olğan şeyni, olğan meseleni mında tekrar-tekrar etemiz. Biz namazda dünyalıqtan uzaqlaşıp, Allahu Tealâğa yaqınlaşamız. Bu müim bir mesele. Yani bizim da miracımız nedir? Namazımızdır. Namaznen alâqalı bunı da aytmaq isteyim, er kes biledir, yani Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miracğa barğanı vaqıt, anda cennetni köre, cehennemni köre, cennetliklerni köre, cehennemliklerni köre, bir talay meseleni, çünki Allahu Tealânıñ ayetlerini, mına, O ayette oquğanımız kibi, Lenuriyehu min ayatina dep buyura. Yani bizim ayetlerimizi körmesi içün biz onı çağırdıq, dey Allahu Teala. Anda bir talay ğayıp olğan şeylerni Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anda köre. Ve namaz, beş vaqıt namaz anda bizlerge, musulmanlarğa ediye etile. Nasıl etilgeni de bir rivayeti bar, er kes onı bilir. Aytqanım kibi, Hazreti Musa eñ soñ semada olğanı içün, Allahu Taalânıñ yanından qayta Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselâmnıñ yanına uğray. Hazreti Musa oğa soray, dey ki, Seniñ ümmetiñ nenen görevlendirdi, nasıl bir vazife onlara berildi dep sorağanı vaqıt, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, 50 vaqıt namaz qılarım. Bir künde 50 vaqıt namaz. E, şimdi 50 vaqıt namaz degeniz vaqıt, endi bazıları başlarını sallaylar, amma kerçekten tüşüngeniz vaqıt, Allahu Taalânıñ bizge bergeni nimetlerini biz hesaplasaq, onıñ qarşılığını bermek içün biz künde 50 vaqıt namaz qılsaq bile azdır. Amma Hazreti Musa ayta Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge, dey, yoq, men bilem, dey, Pek qıyın olacaq, dey. Qıyın olacaq, kimse onı yapıp olamaycaq. Sen bar, dey, Allahu Tealâğa rica et, tekrar daha aşaya alsın, dep. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir qaç kere, rivayetlerde öyle keçe, Allahu Tealânen körüşip, eñ soñ beş vaqıtqa tüşe. Beş vaqıt namaz. Ve o vaqıt bile Hazreti Musanıñ aleyhisselâmnıñ yanına kelgeni vaqıt, dey ki, Mına beş kere bizge namaz farz qılındı. Hazreti Musa ayta, o da çoqtur, qayt, bir laf et Allahu Tealânen, dey. Amma Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey, yoq, men endi utanam, dey, barıp çıqıp da kene de laf etmege, çünki beş kere biz qılıp olamasaq, yazıqlar olsun bizlerge, degendayin. Ve aynı şekilde biz Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni alıp da böyle zor bir durumda Qaldıracaqmız. Ne içün? Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanına köre, bizlerge, işte, alıp da bu namazlarnı qılmaq qıyın olmaması kerek. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç şeynen qayttı o Miraçtan. Nedir o? Beş vaqıt namaz, Amener-Rasulü dep bilgeniñiz, aslında anda eki ayet Baqaranıñ, aslında üç ayeti, bir ayet daa üstten, üç ayetnen onlarnen qayta. Ve bu Amener-Rasulü degenimiz ayette, Lâ yükellifullahu nefsan illâ vusaha dep keçe. Yani Allahu Teala ne ayta? Men, dey, hiç bir nefsni taşıp olamayacağı bir yüknen. Yüklemem, dey. Bu bizge de bir misal, bu bizge bir ders. Yani şimdilik bizge beş vaqıt namaz pek qıyın dep aytmağa öyle bir haqqımız, öyle bir çaremiz yoq. Allahu Teala ayta, Men, dey, hiç kimsege taşıyamayca yükü yüklemem. Onıñ içün mına şu Es-salâtu imadud-din denilgen şeyni yerine ketirmek kerekmiz. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Er şey, dey, namaznıñ direginde tura. Eger biz bu direkni, bu tayançnı yoq etsek, bütün evlerimiz, bala-çağalarımız, bütün işlerimiz, güçlerimiz bizim başımıza yıqılacaq, ağalarım. Bizim yaşamımızda namaz olmaycaq olsa, birinci sual anda namaz olacaq, er kes bunı bile, eger olmasa, ne qadar malımız, mülkimiz, ne qadar, ne bileyim, dünyalıq neyimiz barsa, episi o bir dünyada başımıza yıqılacaq. Amma eger mına şu namaz degen direk, mına şu namaz degen dayanç sağlam olsa, o vaqıt inşallah hepsini tutar. O vaqıt onların da cevabını bermege qolayca olur, muhterem cemaat. Bunıñ yanında endi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraçtan qayta. Er keske bu haber berile. Berilgenden soñ inanmağan adamlar Pek quvanalar. O, deyler, oldu, bitti. Bitti, dediler. Biz Muhammedni, sallallahu aleyhi ve sellemni, bitirdik, öz-özüni bitirdi. Ne içün? Çünki Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, barğanı bu Mecidi Aqsa degen yerinde barmağan edi. Daa evel anda olmağan edi. A, andaki adamlar? Olar ticaretnen oğraşa, ticaret adamları, anda bir qaç kere barğan soyları bar, belkim kervan, mal satqan soyları bar, anda ziyaretke barğan soyları bar. Yani o yerlerni bilgen soyları çoq edi. Ve dediler ki, mına, tuttuq, oldı bitti. Ketip de, öyle şaşmalap, ketip, eñ başta Hazreti Ebu Bekirniñ yanına baralar. Deyler ki, Ebu Bekir eñ aqıllı adam, o, şimdi bunları saçmalıqlarını eşitse, dinden vazgeçer, dep o niyetnen baralar Hazreti Ebu Bekirniñ yanına. Deyler ki, ya Ebu Bekir, eşittiñmi, seniñ Muhammed ne saçmalay? Ebu Bekir ne ayta? Dey ki, o aytqan olsa, doğrudır, dep ayta. Yani Sıddıq degen Doğruyıcı, doğru olğan adam manasına kelgen Sıdıq, Hazreti Ebu Bekirge aslında mına şu meseleden soñ böyle aytıla. Ve bunıñnen de alâqalı endi aqlımıza kele bazı şeyleri, bilesizmi, yani Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem anda Allahu Tealânen laf ete ya, böyle bir rivayet bar, dey ki, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, men, dey, Allahu Tealânen laf etkenim vaqıt, Sanki kim dey, Ebu Bekirniñ sesine pek oşay edi. Ne içün? Çünki Allahu Teala insanğa onıñ sevgi, sevgeni insannıñ sesinen laf eter. Aynı şekilde de men size hatırlatayım, Hazreti Musa, Hazreti Musa Allahnen körüşkeni vaqıt, o zaman ne aytıla? Allahu Tealânıñ sesini Hazreti Harunnıñ sesine oşata Hazreti Musa. Yani, o qadar tatlı ve güzel, yani eñ sevilgen ses ola ya, işte aynı o sesnen Allahu Tealânıñ sesini eşitkenler manasına kele bu. Onıñ içün şimdi de o aqlıma keldi ve Hazreti Ebu Bekir dey ki, yoq, aytqan olsa, doğrudır. Ondan soñra bunlar ne deyler, Hazreti Peyğamberni sınayıq. Deyler ki, kel, mına insanlar toplansın, añlat ne kördiñ anda. Baqayıq, kördiñmi bir şeyler, körmediñmi? Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ başta canı sıqıla. Ne içün? Çünki böyle bir sevginen, böyle bir aşqnen, böyle bir aşıqqanıñız vaqıt bir yerge aşıqasıñız, ya siz yolğa öyle, yolnı abaylamaysıñız degendayın. Hazreti Peyğamber de sallallahu aleyhi ve sellem, mında bir talay rivayetler bar, hadisler bar, o yolnı abaylamağan. Amma cevap bermek kerek. O vaqıt, endi nasıl añlatayım sizge, şimdiki vaqıtta televizor olğanı kibi, televizor olğanı kibi, Allahu Teala, Allahu Teala'nıñ qudreti er şeyge yete degenden, bir şey açıla, köz, yani bir perde açıla ve Hazreti Peyğamberimiz er şeyni köre. Onlar soraylar, o cevap bere. Onlar soraylar, o cevap bere. Ondan soñra bir karavan meselesinde de bir şeyler soraylar, o da cevap bere. Qaytqanı kibi körgenleri vaqıt er kes buna pek şaşıra. Bunıñ yanında, ağalarım, endi Allahu Tealânı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kördümi, körmedimi meselesi bar. Eki tane körüş bar, yani Miraçta meselesinde bazıları deyler ki, kördi, bazıları deyler ki, yani başqa türlü oldı dep aytalar. Nedir? Eñ başta başqa türlü olğan degen, eñ başta Hazreti Ayşe anamız. Çünki, bilesiñiz, Quran-ı Kerimde böyle bir ayet bar, Hazreti Ayşege soraylar, deyler ki, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Tealânı kördümi Miraçta degeni vaqıt, o onlarğa Quran ayetlerinen cevap bere, dey ki, bar anda ayetler, eñ eñ başta baqan vaqıt, Lâ tudrikuhul ebsar dep keçe böyle, yani onı közler idraq etmez, lâkin o bütün közleri idraq eter degen bir ayet bar Allahu Tealânıñ. Onı ayta ve bunıñ yanında aqlıñızdamı, Hazreti Musanı da biz hatırladıq. Hazreti Musanen körüşkeni vaqıt Hazreti Musa dey ki, Ya Rabbi, maña körün, dey. Allahu Teala ne ayta? Dey ki, mına bir dağ eger yerinde qalsa, meni köre bilirsiñ, dep ayta. Andan soñra da ayette anda, Velen terani, sen meni körip olamazsıñ, dep aslında da keçe. Lâkin alimler dey ki, madem ki Allahu Teala dedi, eger mına şu dağ yerinde qalsa köre bilirsiñ, dep, demek ki körmege mümkün, dep aytalar. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ de bir hadisi bar. Oğa soraylar Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge, deyler ki, Ya Resulallah, sen Allahu Tealânı kördiñmi degen şekilde sual sorağanı vaqıt, o dey ki, o bir nurdur, men onı nasıl köreyim degen böyle de bir hadis bar. Amma alimlerin çoğusu ayta, yani bilemiz ki, işte hadislerge böyle ne yapıp dayanıp degen dayın, işte müminler o bir dünyağa barğanları vaqıt eñ balaban mukâfat, Eñ balaban mukâfat nedir? Allahu Tealânı körmektir. Cennet de degil, yani alimler onı açıqlay. Deyler ki, eñ balaban mukâfat sevgilerniñ sevgisini körmek degen dayın. Allahu Tealânı körmek deyler. Ve deyler ki, yani nasıl bir şekilde olğanı belli degil, sanki bir aynı körgeniñiz kibi dep açıqlamaları bar. Yani biz de aynı köremiz. Onı belli bir şekilde köremiz, lâkin o bam-başqa, yani yaqına barsañız degendayin. Amma o şekilde körünmesi, işte, sahih qulları körecek degen öyle hadisler bar. Bazıları aftada bir kere, bazıları ayda bir kere, bazıları yılda bir kere degen şey bar. Ve onıñ içün, tabiy ki, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ Allahu Tealânı körmesi de caizdir, mümkündir dep o şekilde cevaplar bereler. Amma, ağalarım, bu Mirac meselesi pek Müim, bu Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ büyük, aytsam, yani yañlışmam, eñ büyük mücizelerden birisidir. Kerçekten, ve eñ qıyın, daha o vaqıtlarda müslümanlar Mekkede edi, daha Medinege hicret etmegenleri eñ qıyın o vaqıtlerde yaşandı. Yani bu, Allahu Tealânıñ Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge bir destegi edi. Biz de endi mına cumalarğa kelemiz. Mubarek Recep ayındamız, 27-nci gecesi olacaq. Çoqça dua etiñiz, namaz qılıñız. E, belli bir ibadeti yoq, amma namaz çoqça qılıñız, dualar etiñiz ki, Allahu Teala namazları qabul ve mabul etsin, çünki bu gece bizlerge beş vaqıt namaz farz olğandır. Onıñ içün qazaları barsa, o künge yapsañız, böyle men bilesem, manalı olur. Bunıñ yanında dualar etiñiz ki, kerçekten Allahu Teala bizlerge cennetni körmege, Miraçta Hazreti Peyğamberni sallallahu aleyhi ve sellem körgeni kibi, Allahu Taalânı körmege, onen buluşmağa cümlemizge eñ güzel bir şekilde alıp bizge nasip eylesin. Bu yanında namazda da turğanımız vaqıt, inşallah, namazda o namaznı oquşınen qılmağa nasip eylesin ki, sanki kerçekten biz Allahu Taalânıñ qarşısında turamız ve dünyalıq meselelerimiz de qolaylaşsın, çünki bundan soñ yañı bir saife açıldı ve Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ, işte, dünyada er yerde yayılğan müslümanlar, biz de onıñ ümmetindemiz, ümmeti çoq çoğaldı. Allahu Teala onıñ ümmetine lâyıq olmağa nasip eylesin. Ezan oqula. Allahu Teala qılacağımız namazları qabul mabul etsin inşallah.